Үрүҥ тунах ыһыаҕы ЮНЕСКО испииһэгэр бүгүн республика Ил Дархан эбээһинэн быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов ЮНЕСКО генеральнай директорын бастакы солбуйааччы Гетачу Энгиданы кытары көрүстэ. Ыалдьыт саха норуотун баай культуратын, төрүт үгэстэрин сөхпүтүн биллэрдэ. Маныаха Егор Борисов ыһыах национальнай бырааһынньыгын ЮНЕСКО испииһэгэр киллэрэр туһунан этии киллэрдэ. Итиэннэ 2016 сылга ыытыллыахтаах Азия оҕолоро оонньууларга ЮНЕСКО патронаттыырыгар көрдөстө. Бу боппуруостары быһаарыыга бары үлэни ыытарга Саха сирэ уонна ЮНЕСКО өр сыллаах уопута көмө буолуон сөбүн Гитачу Энгиде бэлиэтээтэ. Маны тэҥэ Егор Борисов ЮНЕСКО хонтуоратыгар манна олохтоох кадрдары стажировкаҕа ыытарга көрдөстө. Бэлиэтэн эттэххэ, Саха сирэ ЮНЕСКОны кытары ыкса сибээһи 1991 сыллаахха олохтообута. Бу түмүгэр 2005 сыллаахха Олоҥхо, 2012 сылга Өлүөнэ очуостара ЮНЕСКО халыҥ испииһэгэр киирбиттэрэ. Итиэннэ бу сыл муус устар ыйыгар Егор Борисов бу тэрилтэ генеральнай секретарын кытары икки сөбүлэҥи түһэрсэн турар.